ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯅ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯀ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯇꯤꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯃꯌꯥꯟ ꯃꯇꯣꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯡꯕ sina kanghou kamene alune badane sina uti sina hai thongwa gihom sina corona hai kai charau bagi shorta ngamjaba khar kachai sina dakhina India पे शादी लाइते था मोला जो जो म्याऊ तब चल